Geldik bir diğer konumuza. 4, 5 ve 6 basamaklı sayıların basamak adlarını, basamak değerlerini ve sayı değerlerini bulmaya çocuklar. 4 tane, önce şunu öğrenmemiz gerekiyor. 4 basamaklı sayı nedir? 4 basamaklı sayı 4 tane rakamın yan yana gelmesiyle oluşan sayılara biz 4 basamaklı sayılar diyoruz. 4 basamaklı en büyük sayı 9999, en küçük sayı ise 1000'dir çocuklar. Şimdi basamak adlarını, basamak isimlerini yazarken yine ne yapıyorum burada? Aynı şekilde önce bölüklerimi belirliyorum. Sağ baştan 1, 2, 3 saydım, noktamı koydum. Önce sayımı okuyorum. 3768. Şimdi en sağdaki sayıdan başlıyorum basamak ismini yazmaya. 8'in olduğu basamak birler basamağı. 6'nın olduğu basamak onlar basamağı. 7'nin olduğu basamak yüzler basamağı. 3'ün olduğu basamak binler bölüğünde olduğu için binler basamağı çocuklar. Şeklinde yazıyorum. Basamak değeri ve sayı değerine bakalım. Basamak değeri neydi? Bir rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değere denirdi. Şimdi yine 1, 2, 3 diye gruplandırıp noktamı koydum. Şimdi bakıyorum. 8 sayı rakamının olduğu basamak birler basamağı. Peki kaç tane birliğim var? 8 tane birliğim var. 8 çarpı 1 eşittir 8 diyorum basamak değerine. 6'nın olduğu basamak onlar basamağı. 6 tane onluğum var. Basamak değerim 60. 7'nin olduğu basamağım yüzler basamağı. Kaç tane yüzüm var? 7 tane yüzüm. 700 yapar. 3'ün olduğu basamak binler basamağıydı. 3 tane binliğim olduğu için 3 çarpı 1000 eşittir 3000 diyorum. Sayı değeri ise o basamağa bakılmadan bulunduğu rakamı aynen alıp karşısına yazıyorum. 8'in sayı değeri 8, 6'nın sayı değeri 6, 7'nin sayı değeri 7, 3'ün sayı değeri 3 şeklinde yazıyoruz çocuklar. Geldik bir diğer örneğimize. Önce ne yapalım? Sayıyı bir okuyalım. Gruplara ayıralım önce. Üçerli. 1, 2, 3 diyorum. Noktamı koyuyorum. 8765. Hemen basamak isimlerini yazıyorum. Birler basamağı. Onlar basamağı. Yüzler basamağı. Binler basamağı. Şimdi basamak değerlerini yazıyoruz. 5'in olduğu basamak birler basamağı. 5 kere 1, 5. 6'nın olduğu basamakta 6 tane onluğum var. 6 çarpı 10, 60. 7'nin olduğu basamak yüzler basamağı. 7 tane yüzlüğüm var. 700. 8'in olduğu basamak binler basamağı. 8 tane binliğim var. 8000 şeklinde yazıyorum. Sayı değerine geliyorum. Yine aynı şekilde hiç basamağa bakmadan direkt rakamın kendisini yazıyorum. 5'in sayı değeri 5, 6'nın sayı değeri 6, 7'nin sayı değeri 7, 8'in sayı değeri 8 şeklinde yazıyorum çocuklar. Sayımı okuyorum. 1, 2, 3 noktamı koydum. 6000 yüzler basamağım yok. 72. Basamak adlarına geçiyoruz. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı. Geldik basamak değerlerine. 2'nin basamak değeri 2 tane birliğim var. 2. 7'nin sayı değeri 7 basamak değeri pardon 7 çarpı 10 70. 0'ın basamak değeri yok. 0 çarpı 100 diyelim yine de 0. 6'nın basamak değeri 6 çarpı 100 eşittir. Pardon 6 çarpı 1000. 6000 şeklinde yazıyorum. Sayı değeri 2'nin sayı değeri 2, 7'nin sayı değeri 7, 0'ın sayı değeri 0, 6'nın sayı değeri 6 şeklinde yazıyoruz çocuklar. Geldik 5 basamaklı sayılara. 5 basamaklı sayılar nedir? 5 tane rakamın bir araya gelmesiyle oluşan sayılar 5 basamaklı sayılardır. En büyük 5 basamaklı sayı 1, 2, 3 gruplandırdım. 99.999. En küçük 5 basamaklı sayı 1, 2, 3, 10.000 şeklinde okuyorum çocuklar. Yine bunda da
Basamak adlarını yazarken birler basamağından başlayıp yazmaya başlıyorum. Ama önce sayıyı bölüklerine ayırıyorum. 1, 2, 3. Birler bölüğü, binler bölüğü. Okuyorum sayıyı. 73.614. Başlıyoruz basamak isimlerini yazmaya. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, 10 binler basamağı çocuklar. Birler, onlar, yüzler, binler, 10 binler şeklinde yazıyorum. Basamak değerlerine geçelim. Basamak değerlerini yazarken 4 tane birliğim var. 4 çarpı 1, 4. 1 tane onluğum var. 1 çarpı 10, 10. 6 tane yüzlüğüm var. 6 çarpı 100, 600. 3 tane binliğim var. 3 çarpı 1000, 3000. 7 tane 10 binliğim var. 7 çarpı 10.000 eşittir 70.000 şeklinde yazıyorum. Sayı değerleri yine aynı rakamın kendisini al yaz. 4, 1, 6, 3, 7 şeklinde yazıyoruz sayı değerini. Sayımı okuyorum önce. 1, 2, 3 gruplandırdım. 68.205. Başlıyorum yazmaya. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, 10 binler basamağı. Basamak değerlerini yazıyorum. Kaç tane birliğim var? 5 tane birim var. 5. 0 tane onum var. 0. 2 tane yüzlüğüm var. 200. 8 tane binliğim var. 8000. 6 tane 10 binliğim var. 60.000 şeklinde yazıyorum. Sayı değerlerine geliyorum. 5'in sayı değeri 5, 0'ın sayı değeri 0, 2'nin sayı değeri 2, 8'in sayı değeri 8, 6'nın sayı değeri 6 şeklinde yazıyoruz çocuklar. Geldik 6 basamaklı sayılara. 6 tane rakamın yan yana gelmesiyle 6 basamaklı sayılar oluşuyor. En büyük 6 basamaklı sayı 1, 2, 3 nokta koy 999.999. En küçük 6 basamaklı sayı 1, 2, 3 noktanı koy 100 noktayı oku 100.000. Burayı tabi 00 şeklinde okumuyoruz. Geldik basamak adları, basamak değerleri, sayı değerleri. Sayıyı önce gruplandırıyorum okumak için. 1, 2, 3 noktanı koy. Okuyorum 437.326. Basamak isimlerini yazıyoruz. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, 10 binler basamağı, 100 binler basamağı. Basamak değerlerini yazıyorum. 6 tane birliğim var. 6 çarpı 1, 6. Şöyle yapalım. 2 tane onluğum var. 2 çarpı 10, 20. 3 tane yüzlüğüm var. 3 çarpı 100, 300. 7 tane binliğim var. 7 çarpı 1000, 7000. 3 tane 10 binliğim var. 3 çarpı 10.000, 30.000. 4 tane 100 binliğim var. 4 çarpı 100.000, 400.000 şeklinde. Sayı değerlerine geliyorum. 6'nın sayı değeri 6. 2'nin sayı değeri 2. 3'ün sayı değeri 3. 7'nin sayı değeri 7. 3'ün sayı değeri 3. 4'ün sayı değeri 4 şeklinde yazıyoruz çocuklar. Geldik diğer bir sayımıza. Hemen gruplandırıyorum. 1, 2, 3 noktanı koy. 392.605. Başlıyoruz. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, 10 binler basamağı,
yüz binler basamağı. Geliyoruz basamak değerlerini yazmaya. 5 tane birliğim var. 5. 0 tane onluğum var. 0. 6 tane yüzlüğüm var. 600. 2 tane binlik var. 2000. 9 tane 10 binliğim var. 90 bin. 3 tane 100 binliğim var çocuklar. 300 bin. Tam atamadım. Sayı değerlerini yazıyoruz. 5'in sayı değeri 5. 0'ın sayı değeri 0. 6'nın sayı değeri 6. 2'nin sayı değeri 2. 9'un sayı değeri 9. 3'ün sayı değeri 3 şeklinde yapıyoruz çocuklar.